Деле салам-маршалла хуьлда, хӀай Делан лай, хӀара къамел къонаш ду, тӀаккха стигарш дац дона, боьрша нахе дац дона, къамел къонаш ду дона, къаьсттана боьрша нахана юккъехь болу къонаш ду, тӀаккха вай йижаршна а ду кхара къонахалла шайгахь долчарах дона. ТӀаккха хӀара аудио, хӀара видео язъяр бахьана хӀун ду, дукха хан дуьйна хьадогӀуш цхьа хаттар ду, аьллехь хӀун дара те, хьахийнехь хӀун дара те, ца хьахийнехь хӀун дара те бохуша, амма и ца хьахадахь, вай ца хьахадахь, цхьа хьенех, минех, кхечу къомах ван а веана хьахадийр дац, тӀаккха хӀокху лазама, хӀокху лазаме орама вай ваьш дона, вай дӀа ца баккха, вай хаьдда ца баккха, лаххара а дона, и кӀезиг ца бахьа, чӀогӀа дона, фитнаш хир ду вай къоман юкъа дона. Хьалоцур вай дона, тӀаьхьалечу хенахь цкъа билгалдоккхур ду вай. Юкъара барам хуьлуш волу, Нохчийчохь волу вахархочул, оха благотворительный НКО я кхин йолу социальный организацеш юкъахь болх беш болу нахана эзарнашка алсам дукха го, нах дона, нехан хьал го, нехан лазамаш го дона, нахана тӀе Ӏитталуш дерш го дона. Царах цхьаъ хӀун ду, масала, йоӀ маре яхар дона. ЙоӀ маре яхча хӀинцачул 10 шо хьалха, юкъара барам лаьттача, ворхӀ чамди, хӀарий, важий бохуш хӀуманаш дара дона. ТӀаккха цхьаболчарна товр дацара цара, эхь дацара ца тойча дона, хӀара, вай хьал муха ду, хӀораза адамана хьал хийца мел ло дона, хьонал тӀе мел юьллу дона, вай жёстко эр ду цхьадолу хӀуманаш дона. Дуккха дона, шайга-шайгара хӀуманаш тӀедетта дона. ТӀаккха, масала, хьалаьцчинахь хийла вайга запрос йо иштта, зуда ялош, йоӀ маре йогӀуш дона, юхалург ахча лур дарий оцу хайрехьа, как будто дона, цигахьа юхалург ахча луш санна дона, цхьа банк йолуш санна дона, хайре, кхин организацеш бан вай дона. Вежарий, йижарий, къонахий, валлахӀи дона, вай, масала дона, йоӀ маре йогӀуш, я йиша маре йогӀуш, я кхиниг маре йогӀуш дона, вай регулировка ца яхь дона, цунах чӀогӀа проблема хир ма ю. Хьенех, минех хьо цхьа чу верза гӀерташ валахь, масала дона. Ахь хӀотта езаш ю дона, бехкамаш хӀиттабан безаш бу, условиш хӀитта езаш ю ахь дона. Масала дона, кхаа чамдел ахь еанарг, хуьлу благотворительность санна, лой-лой, ягайойла дона. То есть ахь и аьлча, и хьаялуш йолчарна атта ду ахь дона, дукхах долу хьолехь, вай нах яхь ю дона, дукхах долу хьолехь наха хӀун до, кредит оьцу, ю долгаш чу а боьлхий дона, йоӀ маре яхийта лууш, цхьана вукху агӀор дона, яхь хила лууш дона. Вай ваьш дона, хӀо юккъе дӀа ца даьккхахь, хӀинца дона, почти газель йоьттина дона, тӀейуха хӀума хуьлу, кхин хуьлу, дӀагӀуш хуьлу, царах де хӀума а ца хуьлу. Просто дона, булахь болу марсхошна, марйишна дона, марвашна, мардена, варидена дона, массарна совгӀаташ эца дезаш. ХӀара Ӏадатара инзаре хӀума ду хӀара дона, хӀинца цкъа а хилла дацара. Зударш дона, зударш, ва цара до хьене ду аьлча, деш дац дона. Деш дан а дац дона. ХӀунда аьлча, ахьа дахь, вукхо дахь, вукхо дахь, вайна юккъахь боьхалла яржар ю. Раз. Вайна юккъахь риба а даьржар ду дона. Иштта даьржина ду иза дона. Хаза нехан санна нах дона, декхар чу оьхур бу дона. ХӀинца кхуьйга хьадахьаш долу запрос хьалаьцчинахь, Ӏаламат инзаре дукха запрос дац тхуна дона. ТӀаккха иза запроса царна дала ахча дац, бохча дац дона, тӀаккха наха хьаделла долу рицкъа дона, банкера даьккхина ахча хуьлу, я зуда йоӀ маре яхийтар хуьлу, вай бакъо яц иза дона, хьаделла долу ахча дӀахьажа дезаш ситуация ю вай дона. Цундела, вежарий, йижарий, зуда ялуш велахь дона, обязательно условие дона, ахь ялуш ерг цунна бахам бац, наха эр дерг дац дона, ахь ялуш ерг кхана лам ул кул дона, хьайн тӀаьхье дальше, дальше кхидерг дона, цхьа нет долуш ву дона. Ахь и даличина, кхано тӀаьхь тоханисло, хӀара делла я ийгӀина дӀабаханчул тӀаьхьа, ду цхьадолу моменташ хуьлу дона, хӀара хьая, важа хьая, кхин хьая бохуш дона, пайда боцу хьоле долу и гӀуллакх дона. ХӀай къонах дона, хьоьга чӀогӀа дехар ду ас. Вай массеран кӀенташкара ду хӀара дехар дона. Ахь ялуш ерг дона, ола ахь цуьнга дона, кхаа чамдел совнаха ерг оьшуш яц дона. Ахь тунцхоша инзаре деш накъосталла ду иза. ХӀо къоман юккъехь долгаш дӀадогӀу ахь дона, боьхалла дӀайоккхур ю ахь, йоӀ маре яхийта йиш йоцуш дона, цхьадолу къаьмнаш цӀарца дуьйцур дац вай дона, зуда ялуш нах, и нуц ваха хууш дона, квартира беза кхаччалц оьцуш, дац вайн юккъехь хила дац иза. ХӀай къонахий, йоӀ дӀайогӀучу берш дона, аша дӀайогӀучу ерг дона, аша кхиъна долу жовхӀар ду дона. Аша имущество, актив яц дӀайогӀучу ерг дона, аша кхиа а кхиъна, кхаба а кхаьбна, къонах хьалкхиъна йолу йоӀ ю дона, дӀайогӀучу ерг дона. Шаьш йогӀучу ерг дона, и запросить еш болу дона, нах боцу нахе ма яхийта и йоӀ, кхано бале дийр ду шуна дона. Вайн дукхах долу хьолехь дона, нах йоӀ маре яхийта бохуш, инзаре ахчанаш чу оьхуш ду вай дона. ХӀара жима дӀагӀахь, уже газель ю дона. Жима дӀагӀахь КамАЗ гӀур ю, жима дӀагӀахь дона, фурнаш дӀагӀур ю, иштта цу тӀера дӀагӀур ду иза, зуда ялар, яра кхидерг хала хир ду дона. Юха кхано тӀаьхьа цхьа 5 шо я 10 шо даьллачул тӀаьхьа, Кхоччун тӀе хьала дона, воккха экстремист хир ву и бохуш верг дона. ХӀунда аьлча вай дайша лелийна хӀора хила, важа хила, вай дайша кӀад ца лелийна дона. Вай дайша дона, гӀарч аьлла дона, гергарлонаш лелийна, гергарлонаш тисса-тиссина дона. А хӀинца дош даше даьллачунахьа, цӀе йоху, дӀайоху, схьайоху, тӀаккха цхьана выгодно ца хуьлу, вукху кхин ца хуьлу, тӀаккха сатоха дезаш хуьлу, тӀаккха и хӀинца йолу харш бахьана долуш, тӀаккха марехь беш дона, къонахий боцуш болу нахе кхаьчча цӀе яха ца гӀерташ, гӀарч олу вай йижи, царна хӀун хуьлу дона, церан коьрта лазам хуьлу дона, царна лазар долу, царна сахар гуш долу, рак гуш йолу, онкология, кхега, кхега. Почему? ХӀунда? ХӀунда аьлча беш болу болх хуьлуш яхьа, орам дона, лартӀехь бац дона. Хьаяьллачунахь чамнаш хьайоста яхьа гӀой дона. ХӀей, къонахий дона, ма ясте чамнаш хьа, может, дона, лелийна хӀума хуьлу, может, кхин хуьлу, хӀун а хили шу цигахь дона. Хьан хӀусамнене сий ду цу чохь дерг дона, гӀуллакх дац хьежийта дона, тӀо мугӀарш дахка дона. Хьажа, цхьа масал даладо шуна, мартан де хьа вайн чӀогӀа дукха веша, вай цхьа накъост ву, вайн вайш таг ву-кх иза дона. Оцу стага масал ду ара дона, суна чӀогӀа масал ду ара, хӀо юьртахь шен-шен хуьлу иза дона. Оцу стага, вай цхьаболчара уже Ӏадате дерзина иза, тезет яьллачунахьа, масала, зударий тезет вообще цхьанна агӀо хуьлуьйтуш яц-кх дона. И стагана цунна ца олуш хӀума ца хуьлу, цунна ца дуьйцуш хӀума ца хуьлу, амма валлахӀи дона, церан керчка дона, тӀаьхьалечу хенахь боху вай дона, тезет хилча, зударий дӀакъовлуш ду-кх дона, тӀевоьгӀича бац, дӀавоьгӀича бац, цхьа уллера стаг вагӀахь койнаш дӀакъевлина ду, эцу чу воуьйту дона, кхин дӀасаьлла йоьлича бац дона. Вайна хаьа тезетахь хӀун дуьйцу хаьа, муха дуьйцу хаьа, боьрша нахана цхьана а къулла дуьйцу, кхин дуьйцу, цхьа агӀо яра вукхунахьа, къаьхьа де хуьлу дона, тӀаьхьалечу хенахь гуш ду иза. Оцу цхьана стага юха ца волуш, цо бохучунна тӀе а даьлла иза дона, и стаг вайна къонах хета дона. И санна долу хьал хьуна ала йиш ю дона, хьо лартӀехь вац ала йиш ю, амма ахь хьо хьераваьлла а моттича дона, ахь иза пресекать дой, и хӀума ахь хаддой дона, дӀайоцучун, хьайоцучун атта хир ду. Илла-билла дона, деш дацахь, масса до бохуш делахь дона, Делан дашка кӀентий дона. Къонаха гӀо хӀуманна дуьхьал хилча бен хуьлуш вац шуна къонах дона, къонах вай чӀогӀа атта олу дона, къонах хуьлуш волу стаг чӀогӀа доккха маьӀна ду цуьнан. Стегаршца ца боху, боьрша нахаца ца боху, зударшца ца боху, зударшца ца боху. Къонахиш боху, къонахий иза каскад ю дона, оцу тӀехь хуьлуш долу, боьрша зуда хила йиш ю иза дона, зуда чӀогӀа хуьлуш хуьлу цхьаболу боьрша нахе, и наоборот дона. То есть хӀо юккъера, вайн юккъера хӀума вай, вай ваьш дона, цхьана хьоле ца дала, регулировка ца яхьа, вай чӀогӀа галдолуш ду оцу хайрехьа, дуккха моменташ го вайн дона. Вай муфтиято, вай Ӏедало, вай руководствоно дона, даим далхуш ду иза дона, ялер, ягӀар, регламент, кхидерг, важдерг, важдерг, амма наха дора бохуш, наха дора бохуш. Къехь де ду дона, банкера хьаийдеш долу кредиташ дона, къехь де ду дона, нах чу эгӀар дона. Делан дашка дона, вежарий, йижарий. Йо, тӀаккха ма вай деш дерг гергарлонаш ду дона. Оцу гергарлонаш дона, иза ахча, бохча, ягӀар, яр, ков, тхов, некъ, кор аьлла хьо дийца волавелча уже дона, хӀинцале галдолу иза дона. ТӀейогӀу хенахь кхин а чӀогӀа гер ду и гал дона. Цундела ма кхийдича чамнаш чу, ма кхийайта тӀен чамнаш чу, сацаде дона, ма дайта дона, дине хаахь дона, хьеравала, кагве, кагъе, башхо яц дона. Иштта пресекать ца да, вай мацалла мартан де валина накъост дона, церан керчка зударий оьхуш бац дона. ХӀинца цхьаболу зударий реза боцуш хир бу суна, зударий тезет ца оьхуш. Ца догӀуччо просто дона. Дац-кх тезет дона. Боьрша нах буй, всё. Уллера стаг вуй, дейиш, нениш, шича, мехаш дона. Чу боьлхий хадам бу дӀадоьлху. Мода юьйцу, Гуччи юьйцу, Ферруччи юьйцу, Армани юьйцу, Версачи юьйцу дона. Элар, багӀар, вагӀар, вер. Къаьхьа де дуьйцу цига дона. Оцу цхьана стага бахьана долуш, оцу цхьана стага Аллахье пурбанца дӀадаьккхина-кх иза дона. Оцу тезета йолу дона, шабаш дӀаяьккхина-кх доцца аьлча дона, хӀунда аьлча мел сагатдо дона, хууш ду дона. ЧӀогӀа сагатдо шуьга, не до этого хуьлу, а кхидӀа берш для массовки дона. И санна долу хӀуманаш пресекать вай ца да дона. Валлахьи дона, вайн чӀогӀа хала хир ду шуна дона. Дукха дийцар къинтӀера долу, ца дийша ца долу, тӀаккха цхьаммо дуьйцуш ца хилча, цхьаммо хьахош ца хилча, вай хӀара кхин гена дойду, гена долахь, вайн юккъахь чӀогӀа хала дона, лазамаш хир бу дона. Аллахь Дала тӀехь беркате йойла, Дала лардойла вай дона, вочу мел долу хӀуманах дона.